Tha am maths seo gu math dòrainneach. Tha am maths seo cho math, tha mise ag iarraidh tuilleadh. Ò, nach èist thu, tha mi gus tòrradh leis an acras. Falbh a-mach a-nis, feuch gum bi sibh modhail anns a' chanteen. Èistibh, abair fuaim nàdarrach. A bheil fios agad dè th' air dìnnear an-diugh? 'S e brot geal leathann a bh' ann an-diugh. Dh'inns mi dhut mar-thà, a bheil thu ag èisteachd ri càil a tha mi ag ràdh riut? Bha mi ag iarraidh steak far na brot geal leathann. Brot geal le noodles, mas e do thoil e. An aon rud, brot geal le noodles, mas e do thoil e. Steak pie. Chan eil thu ag iarraidh steak pie. Chan eil e math idir. Dh'fheuch mise e an-dè agus bha e uabhasach. Dè tha thu ag ràdh mu dheidhinn steak pie aig Betty? Nach còrd e riut an-dè? Ò, chòrd. Abair biadh. Ò, tha do dhithis mìorbhaileach. Ò, ò. Cuir mi feòil na bò an taobh siar le gearradh agus rùbarb. Ò, ò, tha mi a' faireachdainn ro làn air a shon. Innis an fhìrinn, thuirt thu gun robh e uabhasach. Sin dìreach. Bha rudeigin a' gluasad anns a' bhrot seo. Tha e coimhead mar gu bheil bàideagan beò ann. Chan e seo brot noodles ach brot bàideagan. Carson a tha mo bhiadh air an bosca? Chan eil càil ceàrr air a' bhiadh sin. Am faod mi m' airgead fhaighinn air ais? Chan fhaod thu d' airgead fhaighinn air ais, oir tha an daol briste! Briste? Cò an duine ùr annasach a tha sin? Chan eil fhios agamsa. An aithnich thusa e? An dùil an e Inspector B a th' ann? Ò, bhobh, nuair a gheibh e plaistear na creations aig Betty. Is mise Inspector B. Hello, Inspector B. Tha mi an seo airson am biadh agaibh iarraidh. A bheil am biadh agaibh math? Gheibh thu biadh blasta an seo. Dh'fheuch mi aon de na turkey burgers inntinneach seo. Tha an turkey burger seo mìorbhaileach. Dè th' anns an recipe? Tha feòil gugan Niseach air a mheasgachadh le seann bhainne. Biadh fallain a th' ann seo. Hey! Tha an duine sin às a chiall! Tha an cèic sin a' coimhead blasta dha-rìribh. Tha mise ag iarraidh fear, tha mi ag aontachadh leat gu bheil iad a' coimhead math. Tha mi ag iarraidh pìos cèic. Cèicean ùra aig Betty, dìreach a-mach às an àmhainn. Tha an cèic seo uabhasach, a bheil salann ann an seo? Och, nach èist thu, tha na cèic seo mìorbhaileach. Dè tha thu a' cantainn mu dheidhinn cèicean Betty? Ò, chan eil càil, tha mi dìreach a' faireachdainn ro làn air a shon. Airson pudding, 's e super sticky toffee pudding a th' againn an-diugh, le recipe ùr Betty againn fhìn. Nì Helen sticky toffee pudding. Feuchaidh mise pìos cuideachd. Tha e a' coimhead gu math blasta. Cò airson sticky toffee pudding? Gabhaidh mise dìreach jelly agus bàrr. Dè tha ceàrr air an sticky toffee pudding aig Betty? Fosgail, tha am beul aca stitched! Ò, chuir mi glaodh toffee ann. Tha mise a' dol a phacaigeadh a-màireach. Mise cuideachd, càit a bheil Gordon Ramsay nuair a tha feum air? Ò, dè rinn mi?